lupa dibantu channel Baluhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mau lihat Madia mata di batana mga lian nakasanga do tiki do akagugu do akapaso-paso Iya kita betul. diari nang salpu satu rodi saderion ison di pasahat tamu di son songon di basar do ringgit sitio suara adong do hatanya nama tuan nama dokon asa sukum mula hata si semulaniuhum nama nukum mahami di hata nama nisi mahami ni diruhut takasma razai mangalusi Kami nama nami. gabi emang raja nami Adusan nami matutu dot uli dengan di suku-suku ni amata permusik nami. Di permusik nami di soal cocok kami pungon di turnip dot pendiarana dot boru dot bere ibe bere jala na udah kami punguan toga sinaga punguan silai sabunga punguan opung nami nairasao di salani apa permusik nami gabi Jendang rohan nami punguan di turnip boru bere ibe bere marsada di roha kami di bagasan sadarion patawon nami ima pesta pada tahun punguan di turnip so ini buah-buah nami bawa ia ulat tersederion ima ulaun penggabi perhorasan iya ima betul namar bonataum ma pungan iturnip jadi malohami mendokon sian pada musikmu razana ko kokomu ungara di hami so namang mahu mangalusi jala hata pasu-pasu pe donon nami do adong do tani nama tua nama dokon beli tempagabe itu dalo sitaruan arita gabi no salhut na gabi alana olodo hitam marsi paululuan iya betul asa lomak masilut juang lomak sopino buat sokola binabuan menang tu dia be kita mengalahkan lumubi ba akka peperannya kok punta saya dapat utama persaulian jupang nan jalangan dabok na luluan iya betul saat ni sulma saat tu betin tiga ras ngasahat kita marulaun merlas ni roa kita marbona tahun sasahap mau ras sojak mau penggabian betima iya betul Kodang mula gabi mula horas. Mula 3 horas. Bedamang godang adu-adu tua mata raja inata sore pada.
Asa marsoba hita, tua mata raja inata soribada, tua mata nomor tua dewata, beda mangkutang soba. Manotor ditembak maita. Pasaat damang tu hamonara. Ini masalah anak.
labas di kami godang di amana do di goruna bere ibe bere. Di kita nasa punguan bui tarpatupahita acara bonakau punguata di Bartik Kiano di gokni las nirohata doi odobulukta tuamata di bata saluhutna nata adobi di bagasan nasata ubulun nang salpui tok kita di domani di bata gokpe akahamaulot ta adobi geruk marsada-sada di tonga-tongani rumah tangga terlungobi di tonga-tongani punguata tong do di bata matongani hita di bata do di hita dame saluhutna nasa sabunguan monopiadong si hatayota narikot tu punguani lima hatanami na parjulo tu hita saluhutna nasa punguan song ni masih kami pengurus datung bui dohonon sikop pakkubasion nami di tonga-tongani punguata alay dohonon nami ma tu hita saluhutna pengurus dohot anggota ni punguan Moladong na lebih kurang di kepengurusani na hulahok kami marpangaju hita di pertikian nung amalas ni roa hita alay ang giat tong doho diari na mangi tong di bagasan las ni roa hita masada ni roha mula di punguan dengan ulaw ni na pinadinggan ni pengurus dengan ulaw punguan ni na dipadinggan ni anggota. Jadi mudah-mudahan di hari namangihut tetap dengan pemuata tong hita marsadani roha mangulahon uloni mangulahon penguani di hari namangihut. Jadi morosangan sinna tua-tua manang penasehat agiak manian di hari namangihut lang belga nalahu sila honota diari namang ihut unang holang songonari dinggan tokin nai marsitarik dalan nabi jadi yung mama kasadaya kapang iduan Gabi. kami tutu dison asa badaw magudang na asa jadi salut aka sinakat di rohanami bada magudang na mula jadi Gabi.
siya kami amang raja ni Burumu. Holang sidohonon nami holat temaido. Singotota hanok tujulan nari. Temani perayaan ni pungwata papara raja turnip boru ibebere. Mungai si sude sikop. Jemolo tahula hodoi mungkin sikop maulo ta hanok tujulan nari do pungwata dengan bara hanok tujulan nari. Iya betul. Lima molo siya kami raja ni Burumu pardonga moleate. Amang paten nami. Iya. Oh, ibebere. Ah, ya. Istirahat mahita, gabi jala horas. Amang paten nami. Gabi amang. Asa Yusuf Bahami raja turnip raja ulay nakabang magutang sobay. Gabi malihat.
las roha nami di haroromuna alaya dong sautik nai ditaringo tamu naradani boru bere ibe bere molo narohan yani konungurang doha muna sehami kalana boru bere ibe bere molo hami wala turni dona yang studio konungurang doha muna amat tapi musai dua dong nih iya Mas Suryani. Oh iya, iya betul saya betul. Jadi mau lihat mak, di hamudara dari buru nami naroham mengulupi hami. Dilas ni rohamuna dilas ni rohapta, roham mengulupi hami pe. Di partikiano ni nong rohamuna mengulupi hami, marsok paham tu hami pe Roma mengulupi hamuna rada di buru nami. Asa angkiat dapat akau lu nauli ulu buruk nadenggan buari namangilu. Soalnya mah di rada di buru nami bere doho ibe bere. Amang promosi nami. Ya memang rasa nami. Ala neng Roma emang mulu buru nami. Boru bere bere. Bae makutang ulu pi asa hulu pi hami rada di buru nami.
Kaisang Nombas. Iya. Ebas. Mana?
tio-tio las kalula tuas atas.